Und was magst du so? Ganzen Haufen. Influencer, YouTube, Instagram und Facebook halt. Ja, Tinder. Elite-Partner. Snapchat. Haufen Zeug. Alles was. Und du? Ja. Ja, ich kann auch nix.